Tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga, ya dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hta aten na na magam gun lai wa sai, anhte a tsawra hkungga ai sara num kaba Zingtung Hkawn San hte e san htai interview galaw sa mat wa na re. Shawng nnan sara num kaba a shangai chyinghkai wa ai lam hte e dum nta masha ni a lam hpe naw shachyen ya rit. Mai sa, grai chyeju kaba sai, ngai gaw Marip Zingtung kasha rai nna, shaga mying gaw Zingtung Hkawn San nga ai re ai. Shangai chyinghkai wa ai gaw Manmaw ginwang Manje buga kaw re ai. Anu gaw tsi rung sara ma re majaw, shara hte shara htawt nna nga hkawm mat ai. I grau nna gaw Htingnai ginwang, Pimbaw, Nanghkwi, Mayan, Namti, jahtum chyawm me gaw Namti kaw rai nga ai, ndai zawn re na htawt hkawm nna nga wa re ai. Dai kaw e awa gaw Zingtung La Doi nga rai tina, shi gaw tara kasa rai nga ai. Anu gaw tsi rung sara ma re ai. Rai yang, tsi rung sara ma re nga jang gaw, grau nna gaw i ndai mare kahtawng ni hkan e nga jang gaw tsi sara taw ai. Jang gaw, tsi du zawn zawn mung galaw ra ai, hkawm ai sa ai, tsi tsi hkawm ndai zawn re baw ni law rai jang, lahkawng yan asuya bungli galaw yang gaw dinghku kaw kashu kasha ni hpe mung yu ra re majaw, awa gaw shi a tara kasa bungli hpe, ndai asuya bungli hpe n galaw sai sha i dinghku hpe grau na aten jaw kau ai. Na anu gaw hpang jahtum du hkra tsi sara, i dai hku tsi sara num bungli hpe e galaw ai. Ndai hku rai na, an nau ni yawng hkra gaw marai manga, numsha lahkawng, lasha masum re ai ngaw. Ndai hku rai na, awa gaw dinghku hpe ma grau na aten jaw ai, bai na dinghku kaw, ndai Namti kaw e nga let, ndai tsi seng hpaw ai bungli ni woi galaw ai, bai na shi gaw nawku hpung kaw Htingnai ginwang la hpaw awn, labau komiti hpaw awn, Namti buga gaw gap hpaw awn e ndai zawn re ni hpe galaw let, Jinghpaw laili laika hte htunghking hpung kaw ma, ndai makam masham uhpung yawng hte pawng nna, laili laika hpung hpaw ai, dai kaw ma shi gaw amu madu hku na woi awn rai nna, grai kasi tai let woi awn wa ai kawa re ai. Rai yang shi gaw 1999 ning, January shata 13 ya shani n nga mat ai. Dai kaw na anu gaw an nau ni manga hpe dai ni na aten du hkra woi awn wa hku re, ngaw ya gaw anu gaw asak 80 ning jan rai nna, ya anhte ni hte rau, an nau ni hte rau nga nga ai re, ngu na dinghku a lam hpe ma ndai hku na shachyen mayu ai. Hkristan hpung masha tai wa ai lam hpe e tsun ga nga yang gaw, kaji kawoi ni gaw nat jaw ni re ai, rai tim, nu yan wa na ban prat kaw na Hkristan tai ai. Yang gaw, nu yan wa gaw ndai htawt hkawm htawt sa let, anhte Hkristan hpung masha n nga ai shara hkan e i aten law law nga wa ai. Rai timung, galoi ma nawku daw jau lam ni hpe dinghku kaw tim woi galaw ai, shan lahkawng chye hku na anhte hpe Chyum laika ni sharin ya ai. Hpang e Mayan hte Namti hte bai htawt nga kaw na gaw, hpung jawng, ramma hpawng, sharin hpawng mahkra n hprai hkra woi sa nna, Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham hpe grau nna lu la hkra, an nau ni yawng hpe e dai hku woi awn wa re, ngu na, nye a dinghku lam hte seng na, ndai hte shachyen mayu hku re, ngu. Chyeju kaba sai yang gaw, sara num kaba, ya de hta i magam gun ai 26 ning hpring ai hte e, Hkristan dinghku chye ai 25 ning hpring chyeju shakawn hpawng kaba hpe e galaw la su hpe mung na chye lu ai, dai hte seng na mung ngai mi naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai. Hkristan dinghku de ai gaw, ningrum ningtau wa gaw hpung up sara Labang Naw Lawn nga re ai. Jang gaw, kashu kasha gaw marai masum lu ai hku re ai, ngaw, numsha hkrai sha re ai. Ya, kasha ni gaw Makaw, Malu, Maroi, Makaw na mying gaw Labang Ja Awng, Labang Hkum Ra Lu Lu Nan hte Labang Roi Htoi nga hku re ngaw. Jang gaw, ningrum ningtau wa gaw, shi gaw hpung up sara magam lit hpe galaw na, ya yang gaw shi Sama ginwang a muna kyit hkai hte labau i magam dap a hpaw awn rai nna, Ziun hpyen yen kyem a ndai likham hpung up magam bungli hpe ma galaw let, Japu buga hpung kaw gaw aten chyen hku na, shi ya ap nawng woi awn taw re ai ngaw. Yang gaw, kun dinghku de ai gaw 25 ning Rai sai i, ndai magam gun mat wa ahkying aten mahkra hta sara hpe ma grai chyeju dum ai hku re ai ngaw, grau na ya anhte Wunpawng sha ni hta gaw, kun dinghku ni de jang gaw, kashu kasha lu jang mung, numsha lasha i, hkawng yen ra ai hku rai nga ai jang gaw, ngai mung dai hku sha re i, ngai ma lasha grai ra ai, ngai pyi grau ra ai zawn zawn pyi byin ai hku rai nga rai yang, sara gaw, hpa mi rai rai, Karai Kasang shaman ya gaw, numsha rai tim, lasha rai tim, manu dan ai i, ndai hpe atsawm sha shalat la na, Karai Kasang a man masha man hta, myi man pa ma yan nau ni tai hkra shalat na she ahkyak ai, nga na, sara gaw kashu kasha ni a ntsa hta ma grai myit dik ya hku rai nga, ngai na ga gaw, ndai lasha n shangai ai num gaw, myen hku ngang gaw, ming mayuk nga i, dai majaw, i, dai hku wa rai sai kun gaw, sara gaw, dai hku galoi n myit la hku rai nga i, numsha hkrai sha lu tim, Karai Kasang a chyeju re ai, nga dai majaw, ya ma yan nau ni masum ma, ya grai myit su let i, galu kaba wa nga ma ai, ngu na, Karai Kasang a chyeju hpe ma grai shakawn ai hku re ngaw, bai na magam gun ai gaw 26 ning wa du ai i, ndai ngai gaw dinghku de ai kaw gaw, ndai kagu kamoi ni ma, grai myit su ai i, kagu kamoi, sasana magam bungli hpe grai chye na ya, kagu kamoi hte ningrum ningtau hpe hkam la lu ai majaw ma, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai 26 ning tup hta, agu yan moi hte, ndai ningrum ningtau wa hku nna hkum pat ai a majaw, ngai n lu galaw kau dat ai, n lu sa kau dat ai, n lu shang lawm kau dat ai, ngu ai gaw, langai mi ma n nga hku rai nga, gara de sa ra tim, nta kaw lama na, agu ni moi ni hkawm ra nga ti pyi naw, ngai hkawm ra sai nga jang, shanhte mahtang hkring ai baw le i, sasana magam bungli hte seng nna, hkan pat hkum ai lam ngu gaw, dai ni du hkra sep gaw n nga. Dai re majaw, ndai 26 ning tup hta e, ngai hku nna wang lu wang lang, Karai Kasang a magam bungli hta shang tsap lu ai i, na dinghku a magam bungli hta mung ndai aten hpe chyawm me gaw, tinang gaw atsawm sha re nna hparan hpareng nna dinghku hpe e, dai hku na woi awn nna sasana magam bungli hpe ma, dai ni na aten du hkra gun hpai lu ai gaw, ndai ngai na dinghku masha ni a majaw re, ngu na ma grai ma chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai. Bai na ya hte anhte chyeju shakawn kyu hpyi hpawng kaba hpe ma galaw la lu re shaloi gaw, ngai hku na gaw, ndai KBC kaw e 8 ning ngu na magam gun wa aten hta, KBC a Hkristan hpaji bungli gaw ndai deadline grai law a la. Ndai shata gara shani hpa ngut ra, gara shaloi hpa ngut ra, hpa ngut ra nga grai deadline, dai shani n ngut n mai re baw grai law ai i, dai shaloi gaw ngai gaw, dai makying jinghku jingyu ni hte seng ai lam ni, kawan katsan ai lam ni mahkra hta grai n gun kya ai la, grai n gun kya ai. Dai majaw ngai gaw ndai chyeju shakawn hpawng kaba grai galaw mayu ai rai timung, kadai n sa ya na kun ngu i, ga nau n la da ai ngu nna dai hku ni myit kaji ai le i, dai sara gaw, dai hpe ma ka ga, dai hpe ma ka ga nga yang pyi i, n sa ya na kun law, an lahkawng grai dum hprut da re ngu, dai hku ngu sha grai myit ai i, rai timung, dang lu ai daram yawng hpe saw shaga dat ai shaloi gaw, grai law hkra sa du ya hku rai nga, sumsan hkan na ni, gara gara hkan na ni ma, ndai message hte i, grai kabu ai lam grai, amyu myu kumhpaw kumhpa ni hte tsawra myit madun ai lam ni, bai na, KBC magam gun manang ni, i, muna kyit hkai ni, yawng hkra le i, hpa tsun n ra hkra, gara hku tsun na kun ba n chye i, dai majaw yawng grai tsawra ya le i, grai jawm karum la ai, grai tsawra myit madun ai, dai majaw ngai, anu wa ni yawng hkra ma, yawng hkra hpe ma chyeju dum ai, Karai Kasang hpe ma chyeju dum ai, anu wa ni gade dum hprut tim, chye na mara dat ya hte, anu wa ni hpe tsawra ai ni mung grai nga nga ai, ngu na i, ndai hpe gaw dai ni interview kaw ma bai ang re majaw grai chyeju dum ai lam i, kaja wa na myit masin kata gaw ya du hkra, myit dat magang, kabu magang, myit dat magang, chyeju dum magang, myit dat magang, sasana magam bungli kaw grau shakut na zawn nga hkam sha ai lam ni hpe hkam la lu ai, ngu na, ndai hpe ma sakse hkam mayu hku re ngu. Chyeju wa sai, matut nna sara num kaba a hpaji hkrun lam hpe e, naw tsun dan ya rit. Hpaji hkrun lam hte seng na nga jang gaw, grai laklai hku na chyawm me gaw, n nga i reng gaw, tsang 4 du hkra gaw, Mayan Lahta tsang jawng kaw lung ai. Dai kaw e, shaning ka-ang hkup sha naw rai yang, Namti de bai htawt ra mat ai. Nga jang gaw, Namti lu tsang jawng, Jumdwi Jak wang kaw na, Namti lu tsang jawng kaw e, ndai, tsang 4 awng la ai. Dai kaw na gaw tsang 10 du hkra gaw Namti lahta tsang jawng kaw, 2991, 92 jawng lung shaning kaw, tsang 10 hpe awng la re ai. Dai kaw na gaw, 92 kaw na gaw, Nawng Nang Chyum jawng de, BTh jawng sa lung ai. Dai gaw, 97 kaw jawng ngut ai, BTh. Ai jang gaw, 97 kaw jawng ngut ai hte, Sama ginwang jabu buga kaw, hpung sarama n lu ga shaning 10 ning jan mat sai nga i, dai hku tsun di na shanhte karum hpyi wa majaw, laning mi ngu na sa ya nga jang, 26 ning rai mat wa sai i, Sama ginwang a magam gun, jabu buga a magam gun hku nna, dai hku ap nawng wa ai re ngu. Ai jang gaw, dai kaw magam gun nga let, kalang ta ndai asuya taksu mung hpaji janmaw ma la tawn da na matu i bai myit ai jang gaw, jawng ngut ai kaw na, ndai taksu hpe bai matut ai, matut ai rai timung, magam gun let rai taw re majaw gaw, ndai distance hku na i, away tin hku na mahtang, hpaji hpe bai matut hpung jat na myit na, ngai na major chyawm ai gaw eco rai nga, rai jang gaw, ndai away tin hku nga jang gaw, hpung magam gun hte ma grau na, htuk manu na re ngu myit nna, ndai tamai hte major hpe galai kau nna, dai hpe e janmau, dai hpaji janmau hpe bai hkam la lu hku re ngu dai gaw, ndai 2000 ning kaw BA janmau hpe hkam la lu ai. Dai kaw na matut na magam gun mat wa nna, 2006 kaw e M.Div bai matut ai i, dang gaw M.Div gaw 2006 kaw na lung ai rai yang, 2009 kaw, Nawng Nang Chyum Jawng kaw na sha M.Div janmau hpe bai hkam la lu ai. Dai kaw na matut na magam gun na ya, dai ni na aten hta gaw, ndai MIT Insein kaw e, ndai Doctor of Ministry ngu ai D.Min program hpe bai lung taw nga gaw ya, second year kaw hpaji hpe bai hkaja taw re ngu na, hpaji hkrun lam hte seng na, ndai hte tsun dan mayu hku re ngu. Ndai Karai hpaji hte seng nna, ya ndai tsun ai gaw i gai na, chyeju dum ai lam hpe ma kachyi mi tsun mayu ai. Ai jang gaw, anhte nta ni gaw Chyum Jawng ngu ai, Karai magam gun ngu gaw shawng daw n nga ga yu i, jang gaw Chyum Jawng ngu hte ma grai san ai, sponsor ngu ma n na ga, dan e na Chyum Jawng sa mat wa re shaloi gaw, rai n sa shi yang, anhte preparation hku nna, hpung up sara Pungga Jali woi awn ai Youth Uplift ngu ai program gaw anhte English rin ai. Dai shaloi gaw, nanhte ni sponsor ra ai ni mai shawk ai, i, dai hku tsun ai hku rai nga re, ngai gaw, n ra ai, i, ngai nu yan wa karum na re. Dai hku ngu shadu ai, tinang dinghku na hte mai lung na ngu shadu ai, i, Chyum Jawng na lam hpa mung n chye na, ngai gaw jawng ngut jang, grai ra ai de, gayak ai de, ngai kam ai de, i, dai hku Karai Kasang lam madun ai de, woi awn na ngu na ma myit ai majaw, sponsor n la sai, ngu tsun ai, rai gaw, kadai karum na rai nga, nu yan wa karum na nga, nu yan wa hpa baw galaw, nu a tsi rung sara ma re wa gaw, nawku hpung ni hkan e dai hku ang ai kaw, ap nawng ai re nga jang, dai hte gaw nan nu wa ni a sin pyi na n re, dai majaw, karum ai la u nga, sara bai hpaji jaw ai i, rai timung ngai gaw, grai kam ai hku rai nga, anu na shata kumhpa shata mi 900 rai nga i, dai hpe she ngai wa grai kam tawn da rai gaw, rai timung sara gaw hpang shadum gai, nang kam ai de ap nawng u, hpa n ra, nye kasha sin wa, karum u ga, nga na, shawng shaning gaw shi karum la ai. Dai hpang shaning gaw shi mung maigan de lungseng hpaji sa sharin ra ai, nga jang she, ngai hpe, ngai galoi ba n mu ga yu ai i, sasana magam bungli kaw karum shang lawm ai, Sut-du Nsang Tu Awng, nta masha ni hku nna karum la na matu, hpung up sara Pungga Jali i shi hku nna matut mahkai ya hku rai nga, dai na Chyum Jawng lung ai, ndai BTh lung ai aten tup kaw, ndai Sut-du Nsang Tu Awng kun dinghku masha ni karum la ai re ngaw, jawng ngut wa ten du hkra, ngai sponsor ni hte n hkrum ga ai, n mu ga ai, rai timung, shanhte karum ai hpe e, hte sha i, grai apyaw alaw hte lu lung la hku rai nga, dai gaw final kaw du jang she, ngai na chyeju madu ni hpe hkrum mayu ai, ngu na Karai Kasang kaw akyu hpyi i, dai jang gaw, ndai final shaning kaw she, ngai na sponsor rai nga ai, Sut-tu Nsang-tu Awng kun dinghku dum nta masha ni hte e hkrum lu hku rai nga ai majaw, shanhte hku na gaw n mu ga n chye ai masha langai mi hpe rai timung, Karai Kasang a magam bungli hta shakut u ga, nga na ra ai ja gumhpraw ni hpe, ndai zawn re karum ya majaw, ngai mahpa myit n pu n tsang ra sha i, atsawm sha re nna, ndai nambat langai madang lu hkra shakut la lu ai gaw, shingdu de shanhte yawng a myit n pu n tsang ra hkra karum la majaw i, dai majaw, hpang e M.Div ai lung tim, ndai sponsor ni sha ngai hpe M.Div janmau lu hkra matut karum ya ai, dai majaw, ya, dai ni ndai kaw na e, ngai hpe e, ndai zawn na karum la ai, hpa pyi naw n chye ai, rai timung i, Karai Kasang a myi man hpe tau na karum la ai, ngai na chyeju madu sponsor ni rai nga ai, Sut-tu Nsang-tu Awng hte kun dinghku dum nta masha ni, bai na lapran kaw hpaji jaw lam madun ya ai. Ndai anhte kanu kaw hpung up sara, Pungga Jali, kun dinghku dum nta masha ni hpe ma grai chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ngaw. Chyeju kaba sai rai yang gaw, sara lamu kaba hku na sasana magam nnan gun hpai wa shaloi na, mahkrum madup hte e ya galaw taw nga i, magam lit hpe e naw tsun dan ya rit. Mai sa, chyeju kaba sai, sasana magam bungli hpe e gun hpang wa ai chyawm me gaw, myit tsun ai hte maren, 1997 ning June shata kaw na magam gun wa ai re. Rai yang, anhte ndai Sama ginwang hte gaw magam gun taw ai i, magam gun nau n law ai, re majaw gaw, ndai kaw e magam gun let, sha ndai 2001 kaw na 2005 ning du hkra gaw, ndai Sama ginwang a Hkristan hpaji dap hpa-awn lit hpe e gun let, buga hpung kaw mung aten hpring magam gun, ginwang de mung aten hpring magam gun, anhte dai prat hta gaw i dai hku galaw lai wa hku rai nga, de hpang e, 2005 ning kaw na chyawm me gaw, Chyum jawng sa mat ai, 2009 kaw ngut ai i, M.Div ngut ai hte, kalang ta ndai buga de bai wa ai rai timung, dai shaning kaw nan, 2010 kaw na, ndai 2013 du hkra gaw, buga hpung kaw gaw aten chyen hku na galaw let, ginwang kaw gaw Hkristan hpaji dap hpawn hte ningtau amu madu lit hpe, dai hku na bai gun hpai ai. Ndai hku na gun hpai nga ahkying aten kaw nan anhte gaw, ndai 2011 kaw hpyen yen tai mat ai hku rai nga, rai jang gaw, amu madu gaw ngai hpe lit jaw ai i, ndai Myitkyina de anhte hpung masha ni grai hprawng bra taw sai, ndai ni hpe e woi shinggyim di nna, anhte shara jahkrat ra na re, dai woi awn ra na re, shara gaw Sama de, ngai hpe gaw ndai de, dai woi galaw u, nga na lit jaw rai yang gaw, anhte nambat langai Ziun buga hpe karum hpyi ai. Ziun buga ni ma kabu gara hkap la ya ai. Dai na dai kaw hpyen yen ni yawng hpe anhte gaw Ziun buga kaw shinggyim di nna, dai kaw na hpang shani gaw dap kawng, dai kaw na gaw njang dung rai na, hpang daw gaw Myitkyina ginwang ni bai i, woi awn na hpyen yen ni yawng hpe e zinlum mat wa gaw, dai ni na aten du hkra rai nga ai. Dai re majaw ngai gaw 2010 hte 2013 ning kaw gaw, ndai ginwang a Hkristan hpaji dap hpawn hte ningtau amu madu lit galaw di nna, dai kaw kalang ta Ziun buga kaw ndai hpyen yen lit hkam hku na i, dai hku na woi awn rai nga aten kaw, 2014 kaw na gaw KBC Hkristan hpaji dap hpawn magam lit hpe e gun hpai na matu, bai saw shaga e shatsam rai nna, ndai KBC kaw Hkristan hpaji hpawn magam lit hpe gun hpai rai nna, anhte ni 2022 kaw du hkra matsat ning gun hpai ai. Dai ngut ai hpang ya ndai aten hta gaw, buga de, ngai na buga de ha bai wa na, ya gaw Japu buga hpung a amu madu lit hpe e gun hpai let nga taw hku re ngaw. Chyeju kaba sai rai ngaw, matut nna, sara num kaba ndai KBC hta magam gun wa, magam lit hte e, magam gun wa ten na mahkrum madup ni hpe e naw tsun dan ya rit. Magam gun wa ten na mahkrum madup nga jang gaw, magam gun hpang wa hpe kaji mi tsun mayu ai i, nga jang gaw, ngai gaw hpa mi rai rai Sama ginwang kaw gaw, 97 ning kaw nna, 2014 du hkra nga jang gaw, tsawmra mi na mat ai le i, ngai gaw dai aten hta e hpyen yen kaw ma ap nawng let, ndai Sama ginwang Hkristan hpaji dap hpawn hte ningtau amu madu lit hte e dai hku na nga taw ahkying aten hta e, lani mi gaw ndai sara kaba Lap Myen ni, ndai Sut-du Yoba ni, shanhte nomination ni sa wa hku rai nga, Zilung camp gaw, yang she KBC Hkristan Hpaji Hpawn Magam Lit gun na matu nga sa tsun ai shaloi gaw, grai na kajawng mat ai i, ngai gaw hpa ma, ngai ndai myu ga de ba n sa ga mat ai zawn zawn, sa gaw sa timung, grai tsan mat ai zawn nga ngai hkam sha ai, ngu, ndai ram re bungli hpe gaw ngai gara hku ma n lu galaw ai, ngu, bai na, gade ram re i nga jang gaw, Mandalay pyi ngai chyu n chye sa ai, ngu le i, computer nga ya mung n chye lang ai, English ga nga ya mung tsan mat sai, Mandalay pyi ngai chyu sha n chye sa law, lam tam na madang she re ai, dai majaw ngai gaw ndai ram kaba bungli galaw na n mai byin ai, ngu tsun yang, nomination ni gaw grai ningdang ai, grai ram ai nga na tsun ai i, rai tim Karai Kasang lajang ai lam hta gaw, shi hkrai shi hkrai ang mat ai hku rai nga ai, ndai zawn re kata kaw na, rai yang, ndai 2014 hta e, Supra kaw galaw ai hpung shawa zuphpawng kaw na Hkristan Hpaji Dap Hpawn Lit hpe shatsam hkrum ai rai nga. Dai shaloi grai kajawng ai hte, rai tim ngai dai kaw, Kyuphi gawk de shang ai, shana yup tung kaw rai sai, gaw, Kyuphi gawk de shang di na akyu sa hpyi ai shaloi Karai Kasang ngai hpe n-gun jaw ai gaw, ndai 1 Samuela laika gaw i, ndai Shawlu nga jang gaw, shi gaw hkawhkam kasha ma n re ai, hkawhkam aru arat ma n re ai, grai hpaji kung ai n re ai, kawa shangun ai magam bungli hpe e galaw hkawm taw nga ai, la kasha ma langai hpe Karai Kasang lata la nna jai lang dat ai shaloi, mauhpa hkawhkam magam bungli ni hpe i shi lu galaw mat ai lai, i Karai Kasang a ga hpe madat let galaw jang gaw, mauhpa hkawhkam bungli pyi she lu galaw ai, i madat mat wa shaloi gaw, shi hkrat sum mat ai chyawm me gaw dai rai sai i, dai hpe grai myit n-gun lu na ngai Karai Kasang kaw akyu hpyi ai i, ndai ram re magam bungli hta shatsam la ai majaw, chyeju kaba sai i, ndai hpe ngai gara hku lu galaw lu na hpe atsam jaw rit, ngu na, nai 1000 hku dai kaw i, kyu hpyi ai, myi prwi si she pru hkra kyu hpyi i, dai shaloi Karai Kasang ngai hpe ndai hku n-gun jaw ai hku rai nga ai, dai majaw, ngai dai kaw na gaw, ndai KBC a magam bungli ni hpe galaw mat wa i, dai kaw e, anhte shawng na dap hpawn ni hpe galoi ma hpaji hpyi ai, shanhte ni grai hpaji jaw ai, lam madun ai, n-gun jaw ai, bai na komiti manaw manang ni ma grai i, shanhte ma grai hpaji jaw ai, ngai na ndai Hkristan Hpaji Dap Komiti kaw gaw grai hpaji jaw ya lu ai manaw manang ni ma grai lawm ai majaw, shanhte yawng a hpaji jaw lam madun ai kata kaw, shanhte hte ta gindun let, ndai magam bungli ni hpe e matsat ning galaw la lu ai re, ngu na ma, ndai KBC kaw magam gun ai lam hpe i, tsun mayu hku re, ngu magam lit gaw, chyawm me Hkristan Hpaji Dap Hpawn magam lit rai nna, 2014 kaw na 2022 du hkra re ai, ngu na htai mayu hku re. Sa, chyeju kaba sai, yang gaw matut nna, sara num kaba a prat hkrun lam hta e, malap n lu ai mabyin ni nga yang mung, naw tsun da ya rit, dai mabyin kaw na i, gara hku hpaji lu la ai, ngu ni hpe e, karen kachyan ya rit. Sasana magam bungli gun hpai kaw e malap n lu ai mahkrum madup nga jang gaw, dai gaw moi i, anhte Sama ginwang kaw magam gun ai shaw, grai yak hkak ai le, grai yak hkak ai shaloi gaw, dai shaloi gaw ngai gaw, Super Cub, you know, frame magaw ai, Super Cub cycle langai mi, dai ma, kyu grai hpyi i, lagaw leng hte anhte gaw rung sa nam lam hku na lai ra i, dai prat gaw, nang Japu kaw na Kasu de sa na lagaw leng hte kyu hpyi ai, Karai Kasang e, cycle langai mi gaw ra, mari la na atsam gaw n nga i, dai shaloi she, ginwang kaw frame magaw ai Super Cub cycle langai mi, dai jawn yang hkum grai su ai rai nga, dai langai mi, grai Hkristan hpaji hpawn wa dai jawn u nga i, nang jawn mayu jang gaw nga, frame magaw ai majaw kadai ma n kam jawn ai majaw ma, ngai sha lu jawn na grai hkrak ai hku gaw rai nga i, dai cycle dai hte, reng she kalang mi gaw Sama bum lung ra ai nga, Sama bum ngu ma n sa ga, n du ga rai timung, yak ai re ma n chye ai, dai ram yak ai re ma n chye ai, ngai na Super Cub dai hte lung na hkyen ai. Dai shaloi ya na numhpawn dai Sarama Nang Tawm ma, Dabak buga kaw na hpung up sara Yen ma, hpung up sara hte ningrum ningtau jan ma, anhte mali lung mat wa hku rai nga, lung mat wa re shaloi gaw, nang n hkram du yang n sin sin sai. N sin sin mat jang gaw, ya numhpawn tai ai Sarama Nang Tawm hte anhte ni rau rai nga, rai yang shi gaw n tum shami lam grai chyan ai majaw, cycle galau na lata kayaw mat jang, shi cycle n mai jawn mat ai i, dai na shi cycle hpe dai gaw n hkram kaw tawn kau da na she, mawa la langai mi lai wa ai, dai gaw she, ndai Sarama hpe Sama kawng du hkra naw htaw wa ya rit nga. Dai shaloi ngai gaw lam makau gaw hpung up yan gaw, nta kata gaw rai ni hkyen taw nga, re she, dai mawa la dai wa mung DT hte re, she, okay, mai ai nga sam ai mawa ga hte shanhte tsun bang ai i hte, sarama nang tawm hpe she, sangke kaw lung u nga, sarama gaw sangke kaw htit re hte kalang ta DT wa rawt ma wa i, dai jang gaw, dai shaloi kajawng ai hku rai nga, kajawng na hai sarama gaw, "E, asan nawng hkan nang u, ngai hkrit ai," nga tsun jang she ngai mung, "E, e, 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 hkan nang nang u, n sin sin taw sa, lam ma n chye." Dai hpe she, DT na wan dai hpe yu di na ngai gaw, nye na Super Cub dai frame magaw dai hkan shachyut ai hku rai nga, shachyut, shachyut, minit 5 ram shachyut ai hte n mu mat sai la, dai nam lam gaw, hpang de yu yang mung, sara ni n hkan lung wa, shawng de yu yang mung, n mu mat sai, asin de nam maling kata gaw Super Cub hte, tak, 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 nga lung mat wa shaloi, kai, kyu hpyi sai, wa Karai Kasang e, n dep sai, DT hpe gaw Super Cub gaw gara hku dep na ma i rai timung, dai myit tsang ai wa, shi mung ngai hpe grai kam ai zawn nga tsun jang, ngai wa mung she shi hpe grai lu karum na zawn zawn wa di na, aking shachyut ma wa re shaloi gaw, n mu mat ai, dai shaloi ngai grai hkrit mat ai i, hpang de yu tim n mu, shawng de yu tim n mu re shaloi, kyu akyu hpyi wa i, gara hku di na ta, lam madun la re, kyu hpyi, kyu hpyi na, gawp ma wa wa, shawng kaw wan, wan ahkyang re na bai, gawt taw nga la, ya, i, ya, u gaw, u gaw, mu sai, mu sai ngu na, dai wan hpe sha yu na hkan shachyut nang mat ai. Hkan shachyut nang mat wa re yang gaw, hkying 8 jan ram rai sama kawng du mat wa. Ngai du mat wa, dai mare de shang wa shaloi wan dai mung, sangke dai mung n mu mat sai. N mu mat ai ngai gaw, dai gaw shang wa hte she, sama nang tawm ni mung grai tsang na ngai hpe la taw hku rai nga ai. I, asa, nang du wa ai, grai kabu sai, nga. I, le taw, nanhte ma ya sha shang wa n ni i taw, nanhte na hpang kaw sha ngai hkan ai le ngu sha, anhte du ai na yi wat ram pa rai taw sai da. Anhte gaw nang hpe tsang taw ai, nga i. Ya sha sangke wan ahkyeng na lai mat wa nanhte n re i ngu, n re, anhte du ai grai na sai, nga i. Dai bum lam de wa sangke nau n nga le. Dai jang gaw, dai shaloi she, o, Karai Kasang ngai hpe lam madun la ai, ngu i. Hpang sharin hpawng ni ngut na bai yu wa yang gaw, ndai de mung krung, ndai de mung krung re, lam gaw chyi sha law ai she re hka, dan re gaw gak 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 nga na Super Cub hte lung mat wa, dai ahkyang re sangke wan re ngu dai gaw sha hkan mat wa i, ndai zawn re na kai mau na zawn re Karai Kasang lam madun la lam hpe ma, hkam la lu ai, dai re majaw gaw, ndai Karai Kasang a magam bungli hpe gaw, Karai Kasang lam madun ai hku na galaw sa wa yang gaw, anhte hpa lam hpe mung i mauhpa galaw lu nga ai, ngu na, sharin la lu hku re ngu. Chyeju kaba sai rai gaw, ya KBC shingwang kata gaw e mu gun nga ai i, KBC magam gun ni hpe e, sara num kaba bai u ni a langai hku nna i, hpaji jaw ai hte e n-gun jaw ga, naw tsun ya rit. Hpaji jaw ga chyawm me gaw, kaga tsun na lam gaw, n nga law i, ngai ma grai wa chye bai n rai re yang gaw, rai tim n-gun jaw hku na tsun mayu ai gaw i, ngai grai ra ai Chyum laika gaw, Yawhan laika daw kaba 9 daw kaji 4 kaw e i, daw Madu Yesu tsun ai, ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ga ai, kadai mung amu n-gun n hpai lu ai, shana aten du na ra ai, nga ndai i. Jang gaw, ndai ya dai ni, anhte KBC kaw magam gun taw nga sara sarama ni a matu gaw, ya gaw nhtoi rai nga ai. Nye a matu, i tsun ga nga jang, nye a matu nga jang gaw, KBC a Hkristan hpaji dap hpaw awn magam lit gaw, nye a matu nhtoi gaw, lai wa sai 2014 hte 2022. Ya dai ni gaw nye matu gaw, KBC a Hkristan hpaji dap hpaw awn ngu ai shara gaw, nye matu gaw, ngut mat sai i, nsin ngu ga le i, dai hku, kaga magam bungli gaw Karai Kasang matut lang ai. Dai re majaw, kadai mung tinang ang ai lit kaw prat tup jaw lup ndai shara gaw anhte woi awn taw na n re i, ndai Chyum laika kaw tsun ai, shani nhtoi naw rai nga yang, ngai gun hpai ngut se ai, nga na Madu Yesu tsun ai. Hte maren, dai ni anhte a matu, ya ang taw nga, ya lit ang nga gaw anhte a matu nhtoi re, nhtoi aten re. Anhte ni ngut mat wa jang, Karai Kasang kaw masha grai nga i, Karai Kasang kaw masha grai nga ai, Karai Kasang matut na kaga ni hpe bai shatsam na jai lang mat wa na re. Dai re majaw, tinang a nhtoi naw rai nga yang, tinang hpe Karai Kasang shatsam da ai lit kaw, i, aja awa atsam htum hkra, Karai Kasang a lam madun ai hpe e hkam la nna, shakut shaja ap nawng daw jau ga, ya ang taw nga ni a matu ya nhtoi re ai, anhte kadai mung amu n-gun n hpai lu ai, nsin ngu ai aten du na re, nga na tsun da hpe myit dum let, tinang a aten ang ai aten hta, aten ni hpe manu shadan let, Karai Kasang kaw akyu hpyi hpaji hpyi let, ap nawng shagu shaja ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re ngu. Sa chyeju wa sai, tut nna ya aten hta e, anhte mungdan, mung masa lam amyu myu a majaw, yak hkak ginchyum chyat ai aten hta, Sara Num kaba kaw na anhte KBC hpung masha hte e, anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpe e, n-gun jaw ga naw tsun ya rit. Ndai zawn re nna, yak hkak ginchyum chyat nga ai ahkying aten hta gaw, anhte grau nna Karai Kasang hte ni htep ai hku nna asak hkrung ra ai, ngu na mu ai. Masha gaw ginchyum chyat magang, agung alau law magang, hkyem sa lam tam magang, rai wa, chye ai lam ni hpe ma anhte myit dum ra i, dai re majaw gaw, shada grau grau nna, n-gun jaw hkat na, ngai hkyem sa nna ngai lawt mat wa jang rai sai ngu hku n ni sha, ndai zawn re ginchyum chyat nga ahkying aten hta anhte hpung shawa yawng hkra ma, tinang a dinghku hta sadi dung, tinang a makam hkringhtawng hta sadi dung nna i, ndai shada karum shingtau, tsawra matsan dum hkat ai hte, ndai tsin-yam hpe arau sha lai di mat wa lu na matu gaw, anhte yawng a matu grai ahkyak ai lam rai na re. Nsin ngut jang nhtoi anhte a matu nga nga na re majaw, anhte yawng hkra akyu hpyi ai hte, shada n-gun jawm jaw hkat ai hte, tinang a dinghku, tinang a makam hkringhtawng hta sadi dung let, anhte shawng de sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Sara Num kaba hku na i, hkrang shapraw na galaw lai wa sai lam ni hta na i, dai ni na aten hta grai myit dik n-gun lu ai lam ni nga yang naw tsun dan ya rit. Ndai gaw e, grai myit dik ai ngu na tsun na matu gaw e, ngai hku na, ndai gau na gaw, KBC Hkristan hpaji magam dap kaw e shang wa shaloi gaw, ndai shawng na magam dap hpawn i, Sarama Maran Nang Shan ni, Sara kaba Doctor Sinwa Naw ni i, shanhte ni gaw grai ngai hpe hpaji jaw la ai. Bai na, shanhte shawng na dap hpawn ni gaw masing ni grai gran da ya le i, dai jang gaw, ndai masing kata kaw ngai bai wa shang ai shaloi gaw, ndai dap kata kaw na staff ni, komiti ni yawng ma grai karum la ai. Ndai kata kaw e, anhte ni galaw mat wa kaw e, gawng kya lam ni ma law law re ai kata kaw, myit dik ai lam ni mung law law hkam la lu hku re ngaw. Dai kaw e, ngai hku na myit dik ai lam hpe tsun ga nga jang gaw, ndai KBC kaw chyawm ai gaw, ndai sharin ginlam ni le i, dai ni chyawm ai gaw anhte law law galaw ai. Ndai shi gaw hpung jawng komiti a matu, ECCD a matu, Hkristan dinghku a matu, bai na ndai Hkristan hpaji dap a ming a magam bungli ni, ndai zawn re lam ni law law hpe anhte ni galaw mat wa re shaloi gaw, grau na ndai ginhtawng sharin ginlam i ndai hte seng na ma grai n-gun lu hku re ngaw, shawng daw gaw anhte ni MBC kaw na Myen hku na ginhtawng at ngai chye na gaw Hkristan hpaji ngu ai gaw sharin achyin ai sasana magam bungli re majaw, hpabaw lamang kaw mi rai yang rai, Karai Kasang a mungga hpe anhte npawt tawn nna sharin ya nna, ndai kaga chye ging chye mai ai hpaji ni law law hpe bai anhte sharin ya na matu gaw ahkyak ai, ngu na dai wa ma ni na matu i, ai na masha kaba ni hpe mung shi asak aprat hta hkan ti na ya anhte gaw Hkristan hpaji nga jang gaw sharin achyin ai re majaw sak bang yawng hkra hte anhte gaw seng ai re i, ai jang gaw anhte sakkung ni nga jang mung, grau nna gaw ma kaji sak bang, ramma sak bang ngut ai shaloi, masha a sak hkrung lam hta galu dik ai aten gaw sakkung ten rai nga i, dai majaw sakkung aten na sharin na ginlam ni, dai ma kaji na sharin na ginlam ni, bai na lamang shagu kaw mungga hpe anhte sharin na kaga hpe bai sharin ya lu hkra ngu ai masing ni, ndai ni hpe anhte galaw mat wa shaloi gaw, anhte ginhtawng ten hta ma chye ging chye mai hpaji ni law law sharin ai le i, Jinghpaw laika English hpa nya dai ni sharin ai gaw, dai rai n sharin shi yang, anhte npawt kaw mungga lu sharin la na matu, anhte ginhtawng sharin ginlam ni hpe galaw rai yang, shawng daw gaw anhte MBC kaw na Myen hku na la ai, buk 200 300 anhte la na shabra, hpang e gaw anhte MBC kaw ahkang hpyi nna, dai hpe Jinghpaw hku ga gale. De hpang e gaw anhte ni ndai hpe gaw tinang a ga, tinang a hkam la ai masa i ndai hku na anhte lu ka hkra shakut ga nga shaloi gaw, Chyum jawng ni, nawng nang Chyum jawng, Kut Hkai Chyum jawng, Waimaw Chyum jawng, yawng hkra hte ta gindun nna, anhte ndai ginhtawng lasan ni hpe ma, sharin ginlam ni hpe ma ka mat wa shaloi gaw, ya dai ni na aten hta gaw, anhte shaning shagu, ma ni marai mun manga jan, mun mali jan, mun manga jan gaw, anhte ndai ramma ni ma lawm, sakung ni ma lawm re na, ndai ma ni yawng hkra masha mun 4 mun 5 ram hpe shaning shagu, anhte ndai hpe sharin ya lu ai i, laika buk ni hpe shaning shagu shapraw lu ai, ndai hpe ma grai n-gun lu ai i, dai hpe e ya kaga makam masham uhpung ni hpe ma anhte ta gindun di na, ndai pat jasan hte seng ai nang hpam hpyen hpe e anhte mungga hte ninghkap lu hkra, ndai sharin ginlam hpe gaw kaga makam masham uhpung ni hte ma anhte ta gindun nna, lai wa sai 2 ning aten gaw anhte laika buk ndai ni hpe shapraw dat lu ai i, dai shaloi gaw anhte kashu kasha ni ma, ramma ni ma, sakung ni ma rai yang yawng laika buk anhte sen 4 jan shapraw ai i, dai jang gaw kaga makam masham uhpung ni mung ta gindun let, anhte ndai hku rau jawm galaw wa lu ai, ndai hpe ma gaw grai gaw n-gun lu ai hku re ngaw. Bai nna, anhte Hkristan hpaji ngu gaw sharin achyin na nga jang shi gaw ja gumhpraw grai jai ra i, ja gumhpraw grai jai ra shaloi gaw, ndai dap kaw gaw moi anhte du na lu na grai yak ai lai i, karum ai baw hkam la lu na matu grai yak ai hku re. Rai timung, shapraw ra gaw laika buk ni nga jang gaw, ma shalet hte seng ai laika buk ni, hpung jawng hte seng ai sharin ginlam ni, sharin matsun ni, sakung hte seng ai, ramma hte seng ai, dai kaw she ndai ga shadawn pre-marriage hte seng ai, bai na sharin matsun nga jang gaw i, hpungtau ni hte seng ai, amyu myu grai galaw ra shaloi gaw, ja gumhpraw arang grai ra ai. Dai jang gaw KBC kaw chyawm me gaw ndai hpung jawng nhtoi masat laban alu i, dai hpe ma anhte gaw MBC de ma sa KBC kaw ma jai lang, dai zawn re baw ni gaw lang ai rai timung, ja gumhpraw gaw grai ra. Dai jang gaw anhte ECCD gaw mungkan ting myit shang sha rai nna, ndai kaw gaw karum ai gaw law law nga ai. Rai tim, anhte ndai nawku hpung makam masham hku nna, anhte sharin achyin ai sasana kaw bai rai sai nga jang, ning re du na lu na ni gaw yak ai le i, nga jang gaw, ndai anhte lai wa sai 2 ning 3 ning ram kaw na gaw, UNICEF hte anhte ta gindun nna, ya gaw Hkristan hpaji kaw shanhte hte ta gindun nna karum ai lam ni hpe mung anhte galaw la lu ai i, ndai zawn re lam ni hpe ma gaw grai n-gun lu ai. Bai na, mungdan kata mungdan shinggan yawng hkra hte mahkri shawn nna, anhte ya mamwi, Chyum laika, mamwi laika buk ni hpe English hku, Jinghpaw hku e ndai zawn re ni ga gale ai baw ni, bai na ya ma ndai maigan mungdan America ni hte ta gindun let anhte hpung jawng ndai video hkwi ni hpe i Jinghpaw hku na galaw di na shapraw lu hkra, dai de anhte matut mahkai ai baw ni, ndai zawn re baw ni hpe ma lu galaw da ai lam ni hpe gaw, grai gaw n-gun lu ai i, ya matut nna bai gun hpai ai, anhte dahpawn nnan ni ma, yawng hkra ma, shawng e gran da masing ni hpe ma shanhte grai re nna, matut na hkrang shapraw na, grau hkrak hkra, grau hkrak hkra woi awn taw nga hpe mu lu ai majaw ma, yawng hkra hpe ma grai shakawn ai hte, grai ma n-gun lu ai, ngu na, ngai n-gun lu ai lam hte, ya matut na woi awn nga ai magam gun manang ni hpe ma grai n-gun lu ai lam hte, grai yu kabu ai lam hpe i ndai hte tsun mayu hku re ngaw. Chyeju kaba sai ring gaw, dai ni na san htai lamang a ntsa i, hpang jahtum hku nna sara numpa kaw na jahkrum masum nna i, tsun dan mayu nga yang, naw tsun dan ya rit. Jahtum hku nna n-gun jaw mayu ai lam hta e gaw, i, jahtum hku nna sakse hkam nna ma tsun let hpungdim da mayu ai, tinang ang ai magam bungli, tinang woi awn ai hpung masha ni hpe, tinang woi awn ai magam lit hpe, anhte tsawra ai hte magam gun hpai jang, anhte mau na zawn re bungli ni law law galaw lu ai, i, hpa mung tinang galaw magam bungli hpe e galu kaba shangun mayu ai, tinang woi awn ai uhpung uhpawng hpe tsawra ai myit hte anhte ni gun hpai ap nawng jang gaw i, anhte mauhpa bungli ni hpe galaw lu ai ni tai na re ngu na tsun mayu ai, ndai kaw e ngai sakse hkam ai hte e i, hpungdim dat mayu lam hta e, ndai gut hkai kaw e anhte hpung shawa zuphpawng galaw ai ahkying aten, ngai gaw anhte buga na hpung masha ni hte rau sa ai. Yang bai wa ahkying aten hta e ngai gaw hkali bu mat ai hku rai nga ma hte, yang gaw ngai gaw machyi na grai n pyaw di na myihtha hte hkan lung wa, yang gaw myihtha gaw yup na hkan lung wa re shaloi gaw, dai hpung masha ni kaw na langai mi gaw, shi gaw ndai htawk dang byin ai hku rai nga ai, Myen hku gaw အထက်လမ်းအောက်လျှော i, dai myihtha ntsa gaw, dai prat hta gaw Mandala myihtha nnan pru ai aten re. Yang gaw shi gaw dai byin ai jang she, grai sawng mat ai hku rai nga rai he, ngai gaw n chye machyi na dai hku yup na hkan nang wa rai he, 11 du wa yang he, Sarama, ngai Myitkyina n lu du na sai, ngai na mang hpe sha htaw wa na hku rai sai, Sarama, nga dai hku sa tsun ai hku rai nga, dai ngai grai kajawng mat ai i, kajawng mat na she, rawt yu dat yang gaw, Kawlin buda rai taw ai. Rai gaw, shana yup tung 11 nga wan ni ma n chyi sai. Rai yang gaw, dai gaw anu ma lawm ai, rai hka, i anu gara hku di na, ngu yang she, shi shana tup dai hku byin taw sai, i, ndai gaw grai tsang ra ai, dai re majaw, tsi lu htu yang she mai na re, nga anu gaw dai hku tsun re jang gaw, dai gaw, ndai hpung masha hpe tsaw ra ai i, myit hte, ngai gaw kalang ta dai gaw gara hku di na wa grai tsang e, gara hku di sa na ta, dai hku myit na, akyu hpyi na she, Toi Tsawng hpe sa tsun ai. Toi Tsawng, ကျမတို့ အသင်းသားတယောက် ဒီလိုဖြစ်တယ် ngu tsun yang she, dai gaw ngai gara hku galaw ya lu na ma, nga, myihtha naw hkring da ya rit, ngu i, dai prat gaw Mandala gaw buda shagu n hkring ai myihtha nnan re, yang she, myihtha jahkring ya rit ngu. Dai gaw ngai tsun ai baw n re, yung pai hte sa jahkrum mu nga, yung pai hpang bai kagap ma wa, yung pai ndai hku ndai hku byin taw ai, ngu jang she, ngai gara hku galaw ya lu na, tsi lu hkra ngai n lu galaw ya ai, nga. Myihtha sha jahkring da ya u ngu le i, tsi ngai tam na ngu. Dai shaloi ndai myihtha kaw gaw anhte zuphpawng sa ni grai law ai i, dai jang gaw dai ni yawng ma grai tsang taw nga kata gaw, ngai gaw sa tsun jang she, okay, myihtha gaw jahkring da ya na, tsi nang lu hkra tam mu, nga jang she, ngai gaw dai buda yung de kagap ma wa yang, la langai mi tsap taw. He, ngai dai la dai hpe, ndai makau gaw tsi seng n nga i, ngu san yang she, htaw ra lam hpung kaw kaw gaw nga ai, nga. Dai jang ngai shi hpe dun di na, ngai hpe dai tsi seng de woi sa rit ngu na, shi hpe dun na kagat ai le, kaning re la re mung n chye, hpa re n chye rai tim, Karai Kasang e, kyu hpyi let tsi lu na matu shaman ya rit, kagat ma wa, yup tung 11 nga jang she, dai lam hpung kaw de asin re gaw kagat shang mat wa shaloi gaw, tsi seng nta gaw rai taw. Dai gaw nta adup na akying wa marawn jang she, shanhte mung tsi dut jaw dat ai hku rai nga. Dai hpe bai la kagat wa na she, dai gaw hpung up sara ni ma lawm e i, shanhte ni ma akyu hpyi ya. Akyu hpyi ya na, dai shaloi Manghkring kaw na hpung up wa ma, anhte sara kaba ma lawm ai. Shi ma ngai kagap ma wa jang bai hkan gat na ngai hku nga shi ma. Dan re na anhte ni tsi la wa na, sara ni kyu hpyi ya na, tsi kalang sha htu ai. Tsi htu ngut re hte ngai yung pai hpe sa tsun na, ရထားထွက်လို့ရပြီ ngu le i, dai hku ngu tsun yang she, myihtha dai she bai hkawm ai hku rai nga, rai gaw, yawng gaw gara hku kamhpa shara n nga mat wa sai re nga, yawng kyu jawm hpyi na dai tsi htu na tsi jaw re hte, Myitkyina du yang gaw asan sha mai mat wa i, dai re majaw gaw, ngai hku na, ndai nye a sasana magam bungli gun mat wa hkrun lam mahkra hta, mau na zawn re, sakse hkam na zawn re lam ni, ya, mau na zawn re Karai Kasang a magam bungli galaw ai lam ni, lam madun ai lam ni law law hkam la lu ai i, dai re majaw, Karai Kasang magam bungli mi rai n rai, hpabaw bungli mi rai n rai, galaw mat wa aten hta, tinang a bungli hpe e tsaw ra ai, tinang a dinghku masha ni, tinang a hpung masha ni yawng hpe e tsaw ra ai myit hte, anhte galaw mat wa rai yang, hpabaw magam bungli hpe rai tim, Karai Kasang woi awn ai kata hta awng dang ai hte galaw lu nga ai, ngu hpe e, nye a mahkrum tup hte sakse hkam let jahtum hku nna anhte yawng hkra, tinang ang ai magam bungli shagu hpe tsaw ra ai hte Karai Kasang kaw hpaji hpyi n-gun hpyi na, woi awn galaw sa wa ga, ngu na, n-gun jaw mayu hku re ngu. Sa chyeju wa sai. Ya na zawn anhte KBC magam gun u sa rai nga ai, Sarama kaba a prat a labau ngut na me e, anhte hpe hpaji jaw ai ga ngut na mahkrum madup ni hpe e, san htai galaw la lu majaw grai chyeju kaba sai law. KBC Hkristan hpaji magam dap hpa-awn u sa sara num kaba Singhtung Hkawn San hte e, san htai galaw la lam rai sai. Anhte hpe e hkap yu n-gun jaw n-gun la nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai law.